מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ג' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פיר שורות דף ג' עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה אז די כהן גדול וואס גייט מאכן די עבודה פון יום כיפור, צו די כהן וואס גייט פארברענען א פרישע פרה אדומה, דארף מען זיי מפריש זיין פאר ז' ימים. האט די גמרא געפרעגט א שאלה, פון וואו נעמסטו דאס? וואס איז די מקור דערצו? די גמרא געענטפערט, ס'איז א פסוק, מ'לערנט עס ארויס פון מילואים. אינעם פסוק שטייט כאשר עשו ביום הזה, אזוי ווי מ'האט געמאכט אויף יענעם טאג, ביי שבעת ימי המילואים, האט מען גענומען אהרן מיט זיינע קינדער, און מ'האט זיי מפריש געווען אין די משכן פאר די גאנצע זיבן טעג, כדי זיי זאלן קענען מאכן די עבודה אויפן אכטן טאג. איז ציווה השם לעשות, האט דער אייבערשטער באפוילן די זעלבע זאך לעשות פאר פרה אדומה, לכפר פאר יום הכיפורים. ווען דו גייסט מאכן די עבודה פון יום כיפור, ווען דו גייסט צוגרייטן א פרישע פרה אדומה, דארף מען טון מיט דיר די זעלבע זאך וואס מ'האט געטון ביים מילואים, ס'פעלט אויס די הפרשה פון ז' ימים. אויף דעם האט די גמרא געפרעגט איין מינוט, דו זאגסט מיר לעשות מיינט פרה אדומה, ווער זאגט? אפשר מיינסטו א צווייטע זאך? אויף דעם האט די גמרא געענטפערט ניין, ציוה ציוה, אונז האבן א גזירה שווה. האט די גמרא געפרעגט ווייטער okay לכפר מיינט יום כיפורים? ווער זאגט? אפשר מיינט עס א צווייטע זאך, אפשר מיינט עס רגל, די קרבנות פאר פסח, די קרבנות פאר סוכות, דו רב כהן ווילסטו גיין מאכן עבודה, מען דארף דיך מפריש זיין פאר ז' ימים, ווער זאגט ס'מיינט יום כיפור? האט די גמרא געזאגט ניין, ווען איך גיי צושטעלן א זאך צו מילואים, מוז עס זיין וואס ענליכער צו מילואים וואס שייך. און אז דו מאכסט דיר א חשבון, קוק אהער מילואים, איך האב זיבן טעג צוגעגרייט פאר איין טאג, פארן אכטן טאג וואס דעמאלס האט מען אנגעהויבן די עבודה. מה שאין כן א פסח, א סוכות, אז איך גרייט מיך צו פאר זיבן טעג, גרייט איך זיך נישט צו פאר איין טאג, איך גרייט זיך צו פאר א גאנץ יום טוב פאר נאכאמאל זיבן טעג. איז דאס נישט די זעלבע. מה שאין כן יום כיפור איז איין טאג, גרייט איך זיך צו זיבן טעג פאר איין טאג. איז פאר דעם אז דו זאגסט מיר די תורה זאגט מיר לכפר און איך מוז דא עפעס אריינלייגן, אוודאי איז ענדערש איך זאל צולייגן א זאך יום כיפור וואס איז ענליך צו מילואים, ווי גיין דא צוגלייכן רגלים וואס איז בכלל נישט די זעלבע זאך. די גמרא פרעגט okay איין מינוט פסח פארשטיי איך, סוכות פארשטיי איך, וואס האט מען שמיני עצרת ס'איז איין טאג? האט די גמרא דאס פארענטפערט. די גמרא פרעגט וואס מיט שבועות? ס'איז אויך נאר איין טאג. האט די גמרא דאס אויך פארענטפערט. שטייען מיר יעצט אין א מצב וואס די גמרא זאגט אזוי, אז איך וויל עפעס גיין צוגלייכן צו שבעת ימי המילואים, מוז עס זיין א הפרשה פון זיבן טעג פאר איין טאג. יום טוב איז נישט אזוי. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט לאמיר נעמען די לעצטע פיר שורות דף ג' עמוד א'. פרעגט די גמרא, ואימא ראש השנה, אפשר מיינט עס ראש השנה, דפרישה שבעה ליום אחד היא, ראש השנה איז אויך נאר איין טאג מדאורייתא, אויב אזוי, אפשר ווען איך קום דא מאכן א עבודה אויף ראש השנה, זאג איך פאר דעם כהן, רבי איד, דו ווילסט מאכן א עבודה אויף ראש השנה, אדרבה געזונטערהייט, אבער פרישה ז' ימים, מען דארף דיך אוועקלייגן פאר זיבן טעג, און שפעטער וועסטו קענען מאכן די עבודה. ווען די תורה זאגט מיר לכפר, ווער זאגט דיך אז ס'מיינט יום כיפור? אפשר מיינט עס ראש השנה? אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רבי אבהו דנין פר ואיל שלו מפר ואיל שלו. אונז זוכן דאך אייביג וואס איז די נאנטסטע זאך צו מילואים, וואס איז די מערסטע צוגעגליכן צו מילואים. איז אין הכי נמי טאקע אז ראש השנה און אין הכי נמי אז יום כיפור, ביידע זענען נאר איין טאג, האב איך דא א פרישה פון ז' פאר איין טאג, דאס ביסטו גערעכט, אבער זאלסטו וויסן ס'איז דא א חילוק צווישן יום כיפור מיט ראש השנה לגבי ווער איז די בעל הבית פון די קרבנות וואס מ'גייט דא ברענגען, און ער זאגט אזוי, דנין פר ואיל שלו מפר ואיל שלו. סיי ביי יום כיפור, די פר וואס מען דארף דא מקריב זיין, די איל וואס ער דארף מקריב זיין, מוזן זיין זיינס, מוזן באלאנגען צום כהן גדול. די זעלבע זאך איז אויך ביי מילואים, די פר מיטן איל האט באלאנגט צו אהרן, איז פאר דעם וויבאלד דארטן ביידע פעלער באלאנגט עס צום כהן, איז ענדערש זאל איך צוגלייכן א קרבן וואס באלאנגט צום כהן, לאפוקי ראש השנה דציבור נינהו, לאפוקי ראש השנה וואס דארטן באלאנגט עס נישט צו אים, די פר מיטן איל וואס מען דארף מקריב זיין אויף ראש השנה מוז נישט זיין זיינס, וויבאלד ס'מוז נישט זיין זיינס, איז יעצט אז איך האב א choice, זאל איך צוגלייכן יום כיפור צו מילואים וואס ביידע באלאנגט די קרבן צום כהן, אדער ניין זאל איך צוגלייכן ראש השנה וואס דעמאלטס די קרבן באלאנגט צו כלל ישראל, אוודאי וועל איך גיין צושטעלן יום כיפור און נישט ראש השנה. אויף דעם פרעגט די גמרא א שאלה. פיין, האסט מיר גוט מסביר געווען. אבער לאמיר דיר פרעגן א שאלה. הניחא למאן דאמר קח לך משלך, ועשה לך משלך. דאס איז אלעס זייער גוט, אויב דו טייטשסט אויס די ווארט לך מיינט אז ס'איז דיינס. און אויב אזוי פארשטיי איך דיר זייער גוט. פארוואס? ווייל לאמיר אנקוקן, ביי מילואים שטייט די ווארט קח לך עגל בן בקר לחטאת ואיל לעולה. וואס מיינט לך? לך מיינט מיר די תורה צו זאגן, ס'מוז באלאנגען צו אהרן. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, די תורה זאגט מיר ביי מילואים ס'מוז באלאנגען צו אהרן, ביי יום כיפור מוז עס באלאנגען צו אהרן, איז דאס ממש די זעלבע זאך, מה שאין כן בראש השנה שטייט נישט קיין ווארט ס'מוז זיין לך, ס'שטייט פשוט ועשיתם עולה לריח ניחוח לה', פר בן בקר אחד, איל אחד, וועם ס'באלאנגט שטייט נישט. און אויב אזוי פארשטיי איך דאס זייער גוט. אבער אלא למאן דאמר משל ציבור, אבער לפי די מאן דאמר וואס האלט, אפילו ווען די תורה זאגט מיר די ווארט לך, מיינט עס נישט אז ס'מוז זיין מיינס, ס'קען נאר ווייטער מיינען ס'באלאנגט צום ציבור. אויב אזוי מאי איכא למימר, קומט דאך אויס אז מילואים צוריק, אפילו די תורה זאגט מיר לך, מיינט עס נישט מיינס, מיינט עס אז ס'באלאנגט צו כלל ישראל. און אויב אזוי פרעג איך דיר פארקערט, וואס שטעלסטו מיר צו יום כיפור, וואס דארט מוז עס זיין דעם כהן'ס קרבן? פארקערט, שטעל ענדערש צו ראש השנה, וואס ראש השנה באלאנגט עס צו כלל ישראל, און ביי מילואים באלאנגט עס אויך צו כלל ישראל. איי וועסטו פרעגן ביי מילואים שטייט די ווארט לך, יא, אבער דער מאן דאמר האלט לך מיינט גארנישט, לך מיינט ווייטער אז ס'באלאנגט צו כלל ישראל. און אויב אזוי פארקערט, שטעל מיר צו ראש השנה צו מילואים, און ווען די תורה זאגט מיר לכפר מיינט מען נישט צו זאגן יום כיפור, ווייל יום כיפור אפשר טאקע דארף עס יא באלאנגן צום כהן, מה שאין כן ראש השנה מיט מילואים זענען זייער גוט צוזאמגעגליכן, ווייל ביידע דארף עס נישט באלאנגען צום כהן, און ביידע זענען שבעת ימים פאר איין טאג. איז פאר דעם פרעג איך דיר, ווער זאגט דיר לכפר מיינט יום כיפורים, אפשר מיינט עס ראש השנה? און די גמרא גייט עס ברענגען די מחלוקת, ווי זעה איך די מחלוקת צו לך מיינט יא מיינס, אדער ניין לך מיינט ס'באלאנגט צו כלל ישראל, זאגט די גמרא אזוי דתניא, קח לך משלך ועשה לך משלך, ווען די תורה זאגט מיר א ווארט לך, זאגט די ערשטע מאן דאמר זאלסטו וויסן ס'מיינט טאקע דיינס, דו כהן יא ס'איז דיינס, ס'מוז דיר באלאנגען, פון דיין געלט דארף מען עס קויפן. מה שאין כן ווען די תורה זאגט מיר ויקחו אליך, דעמאלטס מיינט עס משל ציבור, דאס מיינט א קרבן פונעם ציבור, דברי רבי אושעיא, אזוי זאגט רבי אושעיא, דאס הייסט צו זאגן, איך דארף טאקע ליינען די ווערטער אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ווען ס'שטייט לך מיינט עס טאקע דיינס, און ווען די תורה זאגט מיר ניין, ויקחו אליך, מיינט עס פון די געלט פון כלל ישראל. רבי יונתן אומר רבי יונתן זאגט, בין קח לך, בין ויקחו אליך משל ציבור. רבי יונתן, די לשון וואס דו זאגסט מיר דא, לך, ב, ס'מיינט נישט מיינס, ס'מוז נישט באלאנגען צו מיר, ס'מוז נישט קומען פון מיין געלט, ס'מיינט אייביג משל ציבור. איי די חילוק אין לשון? איך וועל דיר מסביר זיין. אבער דארפסטו וויסן ווען די תורה זאגט מיר לך, מיינט עס באמת כלל ישראל. וועסטו פרעגן אבער מה תלמוד לומר קח לך? איין מינוט אז די תורה נוצט דאך יא דעם לשון לך, וואס מיינט עס דא צו זאגן? נאר כביכול, משלך אני רוצה יותר משלהם. כביכול דער אייבערשטער זאגט צו משה רבינו, אז איך וואלט געקענט וואלט איך געוואלט ענדערש האבן פון דיר. כלל ישראל אונז שטייען נישט די בעסטע מצב, צו מען האלט נאכן עגל, צו מען האלט נאך אנדערע עוולות וואס כלל ישראל האבן געטון. זאגט דער אייבערשטער לך, משה אז איך וואלט געקענט וואלט איך געוואלט נעמען פון דיר. אדער כאילו, ווי רש"י זאגט א צווייטן פשט כביכול כאילו, קען מען דען זאגן אזא זאך דער אייבערשטער וויל עס האבן, ווען נישט אז ס'שטייט אין פסוק מיינט דאס פשט. נאר וואס, זאגט ער ווייטער, זאלסטו וויסן זאגט רבי יונתן, ווען די תורה זאגט מיר לך, מיינט עס נישט לך, מיינט עס נישט אז ס'מוז באלאנגען צו מיך, ס'מיינט ס'מוז באלאנגען צו כלל ישראל. די לשון לך, יא ווייל דער אייבערשטער איז געווען ברוגז מיט כלל ישראל אויף די צייט, ער איז געווען בכעס, זאגט ער פאר משה איך וויל האבן בעצם דיינס אז איך וואלט ווען געקענט. איז על כל פנים דארף מען דא דאך פארשטיין. דו קומסט מיר אויף מיט א מורא'דיגע חידוש. דו ווילסט מיר זאגן זאלסטו וויסן, וויבאלד ביי מילואים מוז עס זיין מיינס וויבאלד ס'שטייט לך, יום כיפור מוז עס אויך זיין מיינס. איז ענדערשער גיי איך צוזאמשטעלן יום כיפור מיט מילואים, ווי גיין אריינברענגען דא ראש השנה וואס די קרבן מוז נישט באלאנגען צו מיר, פארקערט די קרבן באלאנגט צו כלל ישראל. און אויף דעם פרעגט די גמרא לפי רבי יונתן, וואס ער האלט דאך ניין, אז אפילו ווען די תורה זאגט מיר די ווארט לך ביי מילואים, מיינט עס נישט אז ס'מוז זיין מיינס, דאס הייסט די קרבן דארט האט נישט באלאנגט צו אהרן, נאר ס'האט באלאנגט צו כלל ישראל, איז פארקערט, ווען די תורה זאגט מיר לכפר, אפשר מיינט עס ראש השנה, וואס ראש השנה איז דאך אויכעט לכפר פאר טומאת מקדש וקדשיו, און אויב אזוי פארקערט שטעל צו ראש השנה צו מילואים, אזוי ווי מילואים דארף האבן פרישה ז' פאר איין טאג, איז ראש השנה אויך דארף איך האבן א פרישה ז' פאר די טאג פון ראש השנה. און לכאורה לפי רבי יונתן איז דאס שווער. בשלמא לפי רבי אושעיא איז זייער גוט. ביי מילואים זאגט מיר די תורה לך, מיינט עס טאקע דיינס. און אויב אזוי שטימט זייער גוט יום כיפור איז עס אויך טאקע מיינס. ראש השנה? ניין ניין ניין, ס'נישט מיינס, ס'באלאנגט צו יענעם, ס'באלאנגט צו כלל ישראל. אבער לפי רבי יונתן וואס ער האט געהאלטן ניין קח לך מיינט נישט דווקא לך, ס'מיינט ווייטער ס'באלאנגט צו כלל ישראל. אויב אזוי וואס שטעלסטו מיר צו יום כיפור צו מילואים, שטעל צו ראש השנה צו מילואים. ברענגט די גמרא עס איז סוף פון דער ברייתא, אבא חנן אמר משום רבי אליעזר, כתוב אחד אומר ועשית לך ארון עץ, וכתוב אחד אומר ועשו ארון עצי שיטים, הא כיצד? לאמיר דא מסביר זיין וואס טוט זיך דא, און לאמיר אנקוקן די פסוקים. אין פרשת עקב זאגט משה רבינו, בעת ההיא אמר ה' אלי, פסל לך שני לוחות אבנים כראשונים, ועלה אלי ההרה ועשית לך ארון עץ. דאס הייסט דאס איז געווען נאכדעם וואס משה רבינו איז שוין געווען צוויי מאל אין הימל, צוויי מאל פערציג טעג, זאגט אים דער אייבערשטער איך בין מוחל פאר כלל ישראל, אבער גיי מיר מאכן פרישע, גיי פסל לך שני לוחות אבנים כראשונים, גיי מיר דא מאכן נאכמאל פרישע לוחות, און ער באקומט א ציווי, ועשית לך ארון עץ, זאלסט דיך מאכן א האלצענע קאסטן כדי קענען אריינלייגן די נייע כרובים דארט, די נייע לוחות דארטן. אין פרשת תרומה, ווען דער אייבערשטער באפעלט צו גיין בויען דעם משכן, זאגט דער אייבערשטער אויכעט, ועשו ארון עצי שיטים, אמתים וחצי ארכו, ואמה וחצי רחבו, ואמה וחצי קומתו. איז רוב ראשונים לערנען אז דאס איז געווען צוויי פארשידענע ארונות, ס'איז געווען א האלצענע ארון, וואס דאס האט דער אייבערשטער באפוילן משה צו מאכן ועשית לך ארון עץ, און א חוץ דעם איז געווען נאך א ארון, די ארון וואס מ'האט געלייגט אין די משכן, דאס איז געווען מיט די דריי באקסעס, אויף דעם איז געווען די כפורת, די כרובים, א צווייטע ארון אינגאנצן. איז לכאורה דארף מען דא פארשטיין אזוי. זאגט ער אזוי, ר' חנן, זאגט אבא חנן בשם ר' אליעזר, איך האלט דאך בעצם אזוי ווי ר' יונתן, ווען די תורה זאגט מיר די ווארט לך, מיינט עס נישט לך, ס'איז ווייטער די געלט פון כלל ישראל, איז פאר דעם ביידע ארונות זענען געבויט געווארן פון דעם געלט פון כלל ישראל. נאר איינמאל שטייט ועשית לך, כאילו רעדט צו משה לך ס'איז דיינס, און איינמאל ועשו זיי זאלן מאכן. איז אויף דעם פרעגט אבא חנן, הא כיצד וואס איז די שינוי הלשון דא? ביידע ארונות זענען געבויט געווארן פון כלל ישראל, די געלט איז זיכער געקומען פון זיי, איז הא כיצד וואס איז מיר דא די חילוק פארוואס איינמאל זאגסטו ועשית לך און איינמאל זאגסטו ניין ועשו ארון? לכאורה וואס איז די חילוק? נאר וואס כאן בזמן שישראל עושין רצונו של מקום, כאן בזמן שאין עושין רצונו של מקום. די חילוק איז זייער פשוט. דא האנדלט זיך נאכן עגל. אוודאי די אייבערשטער האט שוין געזאגט אין א וועג איך בין דיך מוחל, נאכנישט אינגאנצן, ס'איז נאכנישט געווען די סלחתי כדבריך, אבער די אייבערשטער האט שוין כביכול מוחל געווען. אבער נאך אלץ געווען בייז אויף כלל ישראל. פארדעם זאגט ער ועשית לך. הלוואי עס קען קומען פון דיך, זאל זיין דיינס. אבער אוודאי די געלט, ניין ניין ניין, דאס איז בעצם כלל ישראל. מה שאין כן ווען ער האט געהייסן צו בויען די משכן, וואס דאס איז שוין געווען נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט שוין מכפר געווען פאר כלל ישראל. אויף דעם האט ער געזאגט ועשו זיי זאלן מאכן. איז זעה איך דא דעם זעלבן קאנצעפט, אז אמאל איז דא אז דער אייבערשטער זאגט לך מיינט דיך, נישט ווייל ער מיינט טאקע דיינס, אוודאי מיינט עס נישט דיינס, ס'מיינט צו זאגן פון כלל ישראל. נאר דער לך לייגט צו וויבאלד איך בין ברוגז מיט כלל ישראל, וואלט איך געוואלט זאל זיין דיינס. איז על כל פנים לאמיר זיך יעצט דערמאנען וואס אונזערע שאלה איז. אונז האבן דא א מחלוקת וואס מיינט לך, מיינט לך טאקע דיינס, אדער ניין לך מיינט נישט מיינס. איז זאגט די גמרא בשלמא לפי די ערשטע מאן דאמר וואס ער האט געהאלטן זאלסטו וויסן ווען די תורה זאגט מיר לך, און אזוי ווי ביי מילואים שטייט די ווארט לך מיינט עס טאקע מיינס, פארשטיי איך זייער גוט דו שטעלסט מיר צו יום כיפור צו מילואים, ביידע מוזן זיין די קרבנות פונעם כהן אליינס. אבער לפי רבי יונתן, וואס ער האט דאך געהאלטן ניין לך מיינט נישט מיינס, נאר וואס לך מיינט ווייטער פון כלל ישראל. אויב אזוי קומט דאך אויס ביי מילואים, ווען ס'שטייט די ווארט לך, מיינט מען נישט אז ס'באלאנגט צו אהרן הכהן, נאר פארקערט ס'באלאנגט צו כלל ישראל. אויב אזוי שטעל צו ראש השנה צו מילואים. אזוי ווי ביי ראש השנה דארף עס נישט זיין דעם כהן'ס, אויך מילואים דארף נישט זיין דעם כהן'ס, שטעל זיי צוזאמען, און נישט יום כיפור, ווייל יום כיפור קען זיין ס'מוז יא באלאנגען צום כהן. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס ביסטו מיר געקומען זאגן לכפר? לכפר מיינט יום כיפורים? נע וואס עפעס? ס'מיינט ראש השנה! ס'איז איין טאג, ס'איז א הכנה פון ז' ימים פאר איינס, איז ווער זאגט דיך לכפר מיינט יום כיפורים, זאל עס מיינען ראש השנה, און פארקערט ראש השנה איז אסאך בעסער צו לערנען פון דארטן, איז ווער זאגט עס מיינט יום כיפורים? ענטפערט די גמרא, עד כאן לא פליגי, אלא בקיחות דעלמא ועשיות דעלמא. זאלסטו וויסן די מחלוקת וואס דו האסט פריער געברענגט צווישן רבי אושעיא מיט רבי יונתן, דאס איז נאר אין נארמאלן פאל. אין די גאנצע תורה ווען ס'שטייט לך, האב איך א מחלוקת מיינט עס יא דיינס, רבי יונתן זאגט ניין ס'מיינט נישט דיינס, דאס ביסטו גערעכט. דאס איז דווקא בקיחות דעלמא, ווי למשל, קח לך סמים, ווען די תורה זאגט מיר קח לך סמים, מיינט עס מיינס אדער מיינט עס נישט דיינס? אויף דעם איז די מחלוקת צווישן רבי אושעיא מיט רבי יונתן. עשיות דעלמא, עשה לך שתי חצוצרות כסף, ווען די תורה זאגט מיר די ווארט עשה לך שתי חצוצרות, אויף דעם איז די מחלוקת צווישן רבי יונתן מיט רבי אושעיא, מיינט עס יא טאקע זיינס, מיינט עס נישט זיינס. און טאקע דארטן איז דא אזא מחלוקת, און אויף דעם האט מען געברענגט די גאנצע מחלוקת ביז אהער. אבל הנך, אבער זאלסטו וויסן, מילואים, מיט יום כיפור דארטן איז קלאר פרושי קא מפרש דמשלך הוא, דארטן איז יעדער איינער מסכים, אפילו רבי יונתן איז מסכים, אז ס'מוז באלאנגען צו דיך, און פאר דעם אז יעדער איינער איז מסכים קלאר ביי יום כיפור מיט מילואים אז ס'מוז באלאנגען צו אים, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס דו האסט צוזאמגעשטעלט יום כיפור מיט מילואים, ווייל דארטן מוזן די קרבנות באלאנגען צום כהן, מה שאין כן ראש השנה באלאנגט עס נישט צום כהן. און פאר דעם אז דו האסט א טשויס דא צושטעלן יום כיפור אדער ראש השנה, אוודאי וועל איך נעמען יום כיפור צושטעלן צו מילואים, ווי גיין צושטעלן ראש השנה. איז זאגט די גמרא, ווי ווייס איך יעצט אז ביי מילואים מיט יום כיפור איז יעדער מסכים? זאגט ער אזוי, במילואים מכדי כתיב, ואל בני ישראל תדבר לאמור קחו שעיר עזים לחטאת, און ויאמר אל אהרן קח לך עגל בן בקר לחטאת. איז למה לי? לאמיר אנקוקן די פסוקים. אינעם פסוק שטייט, ואל בני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים לחטאת, ועגל וכבש בני שנה תמים לעולה. אזוי שטייט די קרבן פון כלל ישראל, פארשטייט זיך דאס איז אלץ געווען ביי די שבעת ימי המילואים. א פסוק פארדעם איז געשטאנען, ויאמר אל אהרן, קח לך עגל בן בקר לחטאת, ואיל לעולה תמים, והקרב לפני ה'. איז לכאורה קוק אן דעם לשון דא ווען דער אייבערשטער זאגט נעם, ווען ס'קומט צו בני ישראל זאגט ער פשוט קחו שעיר עזים, ווען ס'קומט צו אהרן שטייט נישט קח עגל בן בקר, נאר ס'שטייט קח לך. וואס עפעס? אויף דעם זאגט די גמרא למה לי, דעם לך, פארוואס דא ביי מילואים לייגסטו מיר צו א ווארט לך? איז בשלמא אין די גאנצע תורה, אפילו ס'שטייט א ווארט לך, מיינט מען נישט דיינס, מיינט מען פון כלל ישראל. אבער דא ווען איך האב צוויי מאל די תורה זאגט מיר קחו, אדער די תורה זאגט מיר קח, און בעצם איך וואלט זייער קלאר געהאט דעם פסוק, ויאמר אל אהרן קח עגל בן בקר. ווען די תורה איז דא משנה מיטן לשון, צוויי פסוקים איינס לעבן דעם צווייטן, און די תורה זאגט מיר יא דווקא לך, איז שמע מינה קח לך משלך הוא, וויל מיר די תורה ארויסברענגען זאלסטו וויסן, יום כיפור מוז עס זיין דיינס, און דא שרייב איך דווקא לך, און איך האב משנה געווען פונעם פסוק וואס שטייט ממש לעבן דעם, דיר צו ווייזן זאלסטו וויסן די לך דא איז דווקא, נארמאל אין כל התורה כולה איז דא א מחלוקת וואס מיינט די לך, אבער די לך וויבאלד ס'שטייט לעבן א צווייטע פסוק וואס דארטן שטייט נאר די ווארט קח, און אין דעם פסוק וואלט פונקט אזוי געקענט נאר שטיין די ווארט קח, דא האט די תורה משנה געווען וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן לך, ביי מילואים מוז עס טאקע זיין דיינס. און די זעלבע זאך איז אויך ביום כיפורים מכדי כתיב, בזאת יבא אהרן אל הקודש בפר בן בקר לחטאת. ווייטער גייט די פסוק ומאת עדת בני ישראל יקח שתי שעירי עזים לחטאת, און די נעקסטע פסוק והקריב את פר החטאת אשר לו. איז פרעג איך דיר למה לו? למה לי? וואס פעלט מיר אויס דא די אשר לו? והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו. פארשטיי נישט, אין פסוק פארדעם איז געשטאנען מאת עדת בני ישראל יקח שני שעירים. ווייטער שטייט גארנישט, נאר פשוט יקח זאלסטו נעמען. און דא קומסטו מיט נאכאמאל א פסוק והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו. לאז אויס די ווערטער, והקריב אהרן את פר החטאת וכיפר בעדו ובעד ביתו. און נאך מער, אויב ביידע פסוקים רעדן פון די זעלבע זאך, ביידע פסוקים רעדן דא פון די געלט פון כלל ישראל, איז מאך איין פסוק דערפון, מאת עדת בני ישראל זאלסטו נעמען דאס, און פון אהרן זאלסטו נעמען דאס. וואס טיילסטו עס אויף אין צוויי פארשידענע פסוקים? אלא מאי שמע מינה האי לו משלו הוא, אלא מאי וויל איך דיר ארויסברענגען זאלסטו וויסן, ביי יום כיפור איז אזוי ווי ביי מילואים, אז די קרבן מוז באלאנגען צו אים. איז יעצט לאמיר צוריקדרייען די גאנצע שאלה. אונז האבן געהאט א שאלה, ווי ווייס איך די גאנצע לכפר, ווי ווייס איך אז דאס מיינט יום כיפור? אפשר לכפר מיינט ראש השנה? אויף דעם זאגט די גמרא ניין איך וועל דיר געבן א פשוט'ן תירוץ, יום כיפור איז אזוי ווי ביי מילואים, אזוי ווי ביי מילואים מוז די קרבן באלאנגען צו אים, און דאס האבן מיר יעצט מבאר געווען פון די עקסטערע ווערטער אינעם פסוק, דא איז די תורה יא מקפיד ס'זאל זיין זיין קרבן, איז די זעלבע הקפדה איז אויך דא ביי יום כיפור אז די תורה איז מקפיד ס'זאל זיין דיין קרבן, מה שאין כן ביי ראש השנה איז נישט אזוי, ראש השנה איז דאס נישט זיין קרבן, ביי ראש השנה איז דאס א קרבן וואס קומט פונעם ציבור, פונעם געלט פונעם ציבור. איז האסטו דא א option, זאל איך גיין צושטעלן ראש השנה צו מילואים, אדער ניין זאל איך צושטעלן יום כיפור צו מילואים? אוודאי וועל איך נעמען יום כיפור וואס דאס איז אינגאנצן גלייך צו מילואים, ווי גיין צושטעלן ראש השנה וואס איז האלבוועגס גלייך, ס'איז טאקע זיבן טעג פאר איין טאג, אבער די באלעבאס פונעם קרבן, די בעלות, ביי יום כיפור מיט מילואים שטימט עס זייער גוט, ביי ראש השנה מיט מילואים שטימט עס נישט אינגאנצן. פאר דעם זאג איך דיר, לעשות מיינט פרה אדומה, דאס האב איך שוין קלאר מבאר געווען, און לכפר מוז מיינען יום כיפור ווייל דאס איז די נאנטסטע זאך צו מילואים. איז זאגט די גמרא יעצט רב אשי אמר, איך וועל דיר געבן א צווייטן תירוץ, דו האסט מיר געהאט א שאלה, ווי ווייסטו לכפר מיינט יום כיפור, זאגט רב אשי איך האב א צווייטן תירוץ, דנין פר לחטאת ואיל לעולה, מפר לחטאת ואיל לעולה, יום כיפור מיט מילואים, ביידע האבן א פר לחטאת און א איל לעולה, לאפוקי ראש השנה ועצרת, דתרוייהו עולות נינהו, ס'איז טאקע א פר מיט א מיט א מיט א איל, אבער ס'קומט נישט אויפן זעלבן קרבן, ביידע זענען דארטן א עולה. איז ווייטער האב איך א option איינס וואס די קרבן איז די זעלבע, אדער איינס וואס די קרבן נישט אינגאנצן די זעלבע, הגם ס'איז די זעלבע בהמה, אבער אוודאי כ'וועל נעמען ענדערש די זעלבע קרבן, ווי נאר נעמען די זעלבע בהמה. רבינא אמר, רבינא געבט א דריטן תירוץ, און ער זאגט די צושטעל צווישן יום כיפור מיטן מילואים, ווען די תורה זאגט מיר די ווארט לכפר מיינט עס יום כיפור פון ווי ווייס איך? ווייל דנין עבודה בכהן גדול מעבודה בכהן גדול, סיי יום כיפור סיי מילואים איז געווען די מצוה די כהן גדול אליינס ער זאל מאכן די עבודה, מה שאין כן ראש השנה, יעדער איינער קען מאכן די עבודה, ס'האט גארנישט מיטן כהן גדול. איז ווייטער אז איך האב דא אן option, זאל איך צושטעלן פונעם ווארט לכפר, זאל איך אריינלייגן יום כיפור וואס איז ממש ענליך צו מילואים, אדער ניין זאל איך אריינלייגן ראש השנה, ס'איז אויכעט ענליך, אבער ס'איז נישט די זעלבע כהן גדול, ראש השנה איז א נארמאלער כהן, אוודאי וועל איך גיין נעמען יום כיפור וואס איז אויך די עבודה בכהן גדול, לאפוקי כולהו קשיתן, און דאס פארענטפערט אלע קשיות ביז אהער אויכעט, דלאו עבודה בכהן גדול נינהו, ס'איז נישט די עבודה בכהן גדול. איז האב איך דא א צושטעל צווישן יום כיפור מיט מילואים וואס ביידע זענען מיט כהן גדול, איז אוודאי וועל איך נישט צושטעלן די אלע אנדערע זאכן, נאר איך וועל צושטעלן יום כיפור וואס ביידע זענען די עבודה בכהן גדול. ואיכא דאמרי, איז דא אנדערע וואס זאגן, אמר רבינא, דנין עבודה תחילה מעבודה תחילה. איך וויל צושטעלן יום כיפור צו מילואים ווייל ביידע זענען עבודה תחילה. לאפוקי הני דלאו תחילה נינהו, מה שאין כן די אנדערע זאכן זענען נישט עבודה תחילה. פרעגט די גמרא א מינוט, זיי מסביר דיינע ווערטער, מאי תחילה, וואס רעדסטו? אילימא תחילה בכהן גדול, אויב ווילסטו מיר זאגן אז מילואים מיט יום כיפור איז געווען די ערשטע עבודה וואס איז געגאנגען, ווער האט געמאכט דעם עבודה? די כהן גדול. אויב אזוי היינו קמייתא, דאס איז דאך די פריערדיגע תירוץ, די זעלבע זאך, אז דער כהן גדול ער איז די ערשטע וואס הייבט עס אן, ס'איז תולה אויפן כהן גדול, איז אויב אזוי, דאס איז נישט קיין חידוש. נאר וואס, אלא עבודה תחילה במקום, מעבודה תחילה במקום. זאלסטו וויסן סיי מילואים איז געווען די ערשטע מאל וואס מען האט אנגעהויבן צו מאכן אן עבודה אינעם בית המקדש אינעם משכן, אדער איך גלייך עס צו צו עבודה תחילה וואס די זעלבע זאך איז אויך, דאס הייסט ביי מילואים איז געווען די ערשטע מאל וואס גענוצט די מזבח, צו מען האט דעמאלטס מחנך געווען, און יום כיפור איז אויך געווען די ערשטע מאל וואס די כהן גדול איז אריינגעגאנגען אין קדשי קדשים איז געווען יום כיפור. איז ווייטער זיי ביידע האבן עפעס אין common, די מילואים מיטן יום כיפור האבן אין common אז ס'איז געווען די ערשטע מאל וואס מען האט עפעס מחדש געווען. ביי מילואים האט מען די ערשטע מאל מחדש געווען דעם מזבח, ביי יום כיפור האט מען ערשטע מאל מחדש געווען דעם קדשי קדשים. איז ווייטער ווילסטו מיר גיין צושטעלן ראש השנה, ווילסטו מיר גיין צושטעלן אנדערע זאכן, די תחילה דאס פעלט דארטן. איז פאר דעם אז דו האסט אן option צו גיין צושטעלן א זאך וואס איז ממש ענליך צו מילואים, זאל איך נעמען א צווייטע זאך? אוודאי נישט. איז פאר דעם שטעל איך צו ווען די תורה זאגט מיר לכפר מיינט דאס יום כיפור. זאגט די גמרא, כי אתא רב דימי, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל, אמר האט ער געזאגט אזוי, רבי יוחנן מתני חדא, רבי יהושע בן לוי מתני תרתי. ער גייט צוריק בכלל אויפן פסוק. אונז האבן געלערנט פונעם פסוק, זאגט אונז די תורה, כאשר עשה ביום הזה, ציוה ה' לעשות לכפר עליכם. זאגט ער אזוי, איז ער געקומען רב דימי און ער זאגט אונז אז רבי יוחנן האט איין זאך ארויסגעלערנט פון דעם פסוק, מה שאין כן כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן מתני חדא, ער האט איין זאך ארויסגעלערנט פון דארטן, מה שאין כן רבי יהושע בן לוי מתני תרתי, ער האט צוויי זאכן ארויסגעלערנט פון דעם פסוק, און די גמרא איז מסביר. רבי יוחנן מתני חדא, רבי יוחנן האט איין זאך געלערנט פון דעם פסוק, לעשות לכפר אלו מעשי יום הכיפורים. איך דרשן נאר די לכפר, די לעשות גייט צוזאמען מיט אים, איך זאג דיר זאלסטו וויסן לעשות לכפר, און אפשר אזוי ווי תוספות האט פריער געזאגט, לעשות מיינט צו זאגן, נישט יעדער וואס איז א כפרה איז דא א דין פון פרישה, נאר ווען ס'איז לעשות לכפר יום כיפור, דעמאלס איז דא א חיוב פון פרישה. אבער פרה אדומה, מען רעדט נישט פון דעם. ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן אז ס'איז דא שפעטערדיגע דורות וואס מען דארף איבערמאכן דעם פרישה, מיינט מען נאר יום כיפור. לעשות לכפר גייט צוזאמען, אינעם פסוק ליגט איין זאך. איין זאך, איינמאל מוזטו דיר גיין מאכן פרישה. ווער איז דאס? די כהן גדול וואס גייט מאכן די עבודה יום כיפור. מה שאין כן רבי יהושע בן לוי מתני תרתי, ער האט צוויי זאכן ארויסגעלערנט פון דעם פסוק, לעשות אלו מעשה פרה, פון דעם ווארט לעשות האט ער געלערנט די מעשה פרה, ביי פרה אדומה פעלט אויס אז מען דארף האבן פרישה, און לכפר אלו מעשה יום הכיפורים, ווען ס'קומט צו יום כיפור דארף מען האבן פרישה. קומט אויס מיר האבן דא א מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט רבי יהושע בן לוי, ווען פעלט אויס צו גיין מאכן פרישה? מוז איך מאכן פרישה אויף יום כיפור, אדער ניין מוז איך מאכן פרישה אויף יום כיפור מיט פרה אדומה? רבי יוחנן זאגט די איינציגסטע מאל וואס ס'פעלט אויס פרישה איז נאר ביי יום כיפור, רבי יהושע בן לוי זאגט ניין, ס'דא צוויי זאכן וואס איך לערן פונעם פסוק, יום כיפור, פלאס אויכעט פרה אדומה דארטן פעלט אויכעט אויס אז דו דארפסט מאכן פרישה. פרעגט די גמרא אזא קשיא, רבי יוחנן מתני חדא, דו קומסט מיר יעצט זאגן אז רבי יוחנן בעצם האלט ס'איז נאר דא איין מאל וואס מ'דארף מאכן פרישה, יום כיפור, אמת? אזוי האסטו יעצט געזאגט. אויב אזוי פרעג איך דיר, והא תנן תנן, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, שבעת ימים קודם יום הכיפורים, אין אונזערע משנה איז קלאר געשטאנען, די משנה איז א ברייתא, רבי יוחנן איז אן אמורא, זאגט מיר די משנה, שבעת ימים פאר יום כיפור דארף איך האבן פרישה. ווייטער האט מען געזען נאך א משנה פון פון האבן מיר געהאט נאך א משנה דארטן אין אנהייב פון ערשטן עמוד, ושבעת ימים קודם שריפת הפרה, איז אויך געשטאנען אז מען דארף האבן פרישה. איז אויב אזוי פרעג איך דיר, קומסט דו רבי יוחנן ווען דו ביסט אן אמורא, זאגסטו מיר ניין, פרה דארף נישט האבן קיין פרישה, ווער דארף יא האבן פרישה דאס איז די כהן גדול, איך האב דא צוויי משנה'ס, איין משנה קאנפירמד יום כיפור די כהן גדול, און די צווייטע משנה זאגט אונז קלאר, דער וואס גייט פארברענען די פרה אדומה, ער דארף האבן פרישה. איז ווי קענסטו רבי יוחנן מיר קומען זאגן, מען לערנט איין זאך פונעם פסוק, יום כיפור יא, פרה אדומה נישט. דו ביסט אן אמורא, איך האב א משנה אקעגן דיך. ענטפערט די גמרא, און זאגט רבי יוחנן יא, מעלה בעלמא. ס'איז נאר א מעלה בעלמא, ביסט גערעכט טאקע די משנה זאגט אזוי, אבער פונעם פסוק לערן איך דאס נישט. דער פסוק זאגט מיר אויף איין זאך פעלט אויס פרישה, יום כיפור. פרה אדומה, ס'איז נישט מדאורייתא, ס'איז מעלה בעלמא. אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, אז ביי פרה אדומה האב איך מיקל געווען א סענס, דאס הייסט כ'האב מטמא געמאכט, כ'האב מטמא בשרץ געווען דעם כהן וואס ער גייט מאכן דא פארברענען די פרה אדומה, האט מען געוואלט ווייזן אויפן אנדערע זייט עקסטרים ווי אכטונג איך גיי געבן, האט מען געמאכט א שפעציעלע מעלה און איך נעם דעם כהן וואס ער פארברענט די פרה אדומה און איך האב אים מפריש געווען ז' ימים, אבער אז דאס ליגט פונעם פסוק אז ס'איז דאורייתא, נא, דא זאגט רבי יוחנן דא בין איך נישט מסכים, איך קריג זיך נישט מיט די משנה, איך קען נישט, אבער די משנה איז נאר א מעלה בעלמא. אויף דעם זאגט די גמרא והאמר רב מניומי בר חלקיה אמר רב מחסיא בר אידי אמר רבי יוחנן, זיי האבן דאס אלעס איבערגעזאגט בשם רבי יוחנן אליינס, כאשר עשה ביום הזה ציווה השם לעשות, לכפר עליכם, לערן איך פון דעם לעשות אלו מעשה פרה, לכפר אלו מעשה יום הכיפורים. קומט דאך אויס, איך האב דא איין, איך האב דא זאכן וואס זאגן א מימרא בשם רבי יוחנן אליינס, וואס אונז האבן געוואלט זאגן רבי יוחנן זאגט פונעם פסוק לערן איך נאר איין זאך יום כיפור, האב איך דא א מימרא וואס זיי זאגן ניין, בשם רבי יוחנן אליינס, זאלסטו וויסן מ'לערנט צוויי זאכן פונעם פסוק. לעשות פרה אדומה, לכפר איז יום כיפור. איין מינוט וויאזוי שטימט עס מיט רבי יוחנן? דו רבי יוחנן קומסט מיר יעצט זאגן איך לערן איין זאך, קומען זיי דא מיט א מימרא און זיי זאגן ניין רבי יוחנן זאגט מען לערנט צוויי זאכן פונעם פסוק, פרה אדומה מיט יום כיפור. וואס טוט זיך דא? ענטפערט די גמרא ניין, ההיא דרביה, דאס איז נישט זיין אייגענע מימרא, רבי יוחנן אליינס האלט זאלסטו וויסן. דער מענטש וואס גייט מאכן די פרה אדומה דער כהן, מדאורייתא פונעם פסוק איז נישט דא קיין פרישה אויף אים, נאר דער כהן גדול וואס גייט דא יום כיפור. דער מימרא וואס ער זאגט דא מ'לערנט צוויי זאכן פונעם פסוק, דאס איז א מימרא וואס רבי יוחנן זאגט בשם זיין רעבן. איך וועל דיר ברענגען א ראיה, דכי אתא רבין אמר רבי יוחנן, ווייל רבין ווען ער איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל האט ער איבערגעזאגט א מימרא בשם רבי יוחנן, אבער ער זאגט עס משום רבי ישמעאל, אז רבי יוחנן זאגט עס בשם זיין רעבן רבי ישמעאל. לעשות אלו מעשה כפרה, לכפר אלו מעשה יום הכיפורים. דאס הייסט ווייטער, רבי יוחנן אליינס האלט, זאלסטו וויסן די פסוק זאגט אונז איין זאך, לכפר מיינט יום כיפור. לעשות לכפר גייען צוזאמען. צו זאגן לעשות גייט פאר פרה אדומה? ניין ניין, רבי יוחנן האלט נישט פון דעם. דו האסט א מימרא, אדער אפילו צוויי מימרות, וואס איך זעה מען דרש'נט עפעס פונעם פסוק. דאס איז אלץ געווען בשם זיין רעבן רבי ישמעאל. אבער ער אליינס האלט נישט דא אזא זאך, איין זאך דארף האבן א דארף האבן א פרישה, דאס איז נאר די יום כיפור. וועסטו קומען פרעגן איין מינוט, רבי ישמעאל איז דאך א תנא, רבי יוחנן איז אן אמורא, קומט ער זיך קריגן מיט זיין רעבן? ער איז אן אמורא, זיין רבי איז א תנא גייט ער זיך קריגן מיט אים? נאר די תירוץ איז, וויבאלד דו זעסט דאך ער זאגט איבער א מימרא בשם רבי ישמעאל, פשט איינער האט זיך געקריגט מיט רבי ישמעאל, חכמים קריגן זיך מיט רבי ישמעאל, איז רבי יוחנן פארלאזט זיך אויף חכמים, וואס זיי זאגן זאלסט וויסן לכפר מיינט נאר יום כיפור, פרה אדומה, מדאורייתא פונעם פסוק לערן איך נישט קיין פרישה. יא, די משנה זאגט ס'איז געווען פרישה, אבער דאס איז מעלה בעלמא, אבער באמת צו ס'פעלט אויס? ניין, פרה אדומה פעלט נישט אויס, יום כיפור פעלט יא אויס. אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן, קומט רבי קומט ריש לקיש, וואס ביז ער האט ער נישט געהאט קיין דעה, קומט ער און ער זאגט צו רבי יוחנן איין מינוט, מהיכא קא ילפת לה? לאמיר דא אריינקלערן רבי יוחנן וואס טוט זיך דא. דו קומסט מיר זאגן די פסוק לערן איך איין זאך, ווען די תורה זאגט מיר לעשות לכפר לערן איך אז יום כיפור דארף האבן פרישה. איז לאמיר דא אריינקלערן, פון ווי ווייסטו די פרישה פון יום כיפור? ממילואים. האסטו געזאגט פונעם פסוק פון מילואים, לעשות לכפר די פסוק ביי מילואים. אויב אזוי פרעג איך דיך, ומה מילואים כל הכתוב בהן מעכב בהן, אף הכא נמי כל הכתוב בהן מעכב בהן. אויב זאגסטו מיר אז די גאנצע דין פרישה לערן איך פון מילואים, פשט איך דארף נעמען אלע דינים וואס ליגן ביי מילואים, עס אריבער נעמען צו יום כיפור. און יעדע זאך וואס דו טוסט נישט איז מעכב. און אויב אזוי פרעג איך דיר וכי תימא הכי נמי וועסטו מיר זאגן יא, יא, איך בין מסכים מיט דעם, אז איך לערן פון מילואים נעם איך טאקע אלע דינים פון מילואים און איך נעם זיי אריבער צו יום כיפור, אבער איין מינוט, והתנן, פרעגט ריש לקיש ווייטער, והתנן ומתקנין לו כהן אחר, אין די משנה איז געשטאנען, חוץ דעם וואס איך האב דעם כהן גדול, וואס אים איז מען מפריש ז' ימים פארדעם, גרייט איך צו נאך א כהן אחר, אבער ס'שטייט נישט ולא קתני מפרישין, דער כהן אחר, אים לייגט מען נישט אריין דארט אין לשכת פלהדרין, דעם כהן גדול גרייט מען צו, אבער דעם צווייטן כהן, אים גרייט איך נישט צו, אוודאי איך דארף צוגרייטן זיינע קליידער, איך דארף מאכן זיכער ער ווייסט וואס ער האט צו טון, אבער דעם מפרישין, איך לייג אים אריין אין א צימער דארט פאר זיבן טעג, דאס האב איך נישט געטון. און איין מינוט, וויאזוי קען עס זיין? אויב זאגסטו איך לערן אלעס פון מילואים, איז שטעל דיר פאר דער צווייטער כהן, ער וועט זיין דער כהן גדול אויף יום כיפור, און ער גייט מאכן די עבודה, ווי קען ער מאכן די עבודה אנע זיין אנע די פרישה פון ז' ימים? אויב לערן איך עס פון מילואים, איז דאך פשט אז עס האט אויסגעפעלט, אזוי ווי ביי מילואים האט עס אויסגעפעלט, פעלט דאס יעצט אויכעט אויס ביי יום כיפור. איז וויאזוי קען איך נעמען דעם צווייטן כהן און אים זאגן רבי איד, דו וועסט זיין דעם כהן פון יום כיפור טאמער עפעס געשעט מיטן ערשטן, אבער פרישה? ניין מען גייט דיך נישט געבן פרישה עס פעלט נישט אויס. וויאזוי קען עס זיין אז איך לערן עס פון מילואים זעה איך דאך דא אז דאס איז א מעכב'דיגע זאך, ס'איז א זאך וואס מוז געשען, אויב אזוי וויאזוי קען זיין איך טוה עס נישט? וכי תימא וועסטו ווילן ענטפערן און זאגן, מאי מתק מאי מתקינין מפרישין, ווען די משנה זאגט מיר מתקינין לו מען גרייט צו נאך א נאך א כהן, מיינט עס באמת'דיג אז דעם צווייטן כהן לייג איך אויך אוועק, ער גייט אויך אין לשכת פלהדרין? וועל איך דיר פרעגן איין מינוט, ליתני או אידי ואידי מתקינין, או אידי ואידי מפרישין. וואס איז די טויש פונעם לשון דא? לאמיר צוריק גיין צו די משנה. די משנה זאגט אונז, מפרישין כהן גדול מביתו ללשכת פלהדרין, ומתקינין לו כהן אחר. אויב זאגסטו ביידע כהנים האט מען אוועקגעלייגט אין לשכת פלהדרין, נוצט ביידעס מאל די זעלבן לשון. אדער מפרישין כהן גדול מביתו ללשכת פלהדרין, ומפרישין לו כהן אחר תחתיו. אדער מתקינין כהן גדול מביתו ללשכת פלהדרין ומתקינין לו כהן אחר תחתיו. אבער די טויש אין לשון איז פשט אזוי, דער כהן גדול, אים אליין האט מען געלייגט אין לשכת פלהדרין, דער כהן תחתיו, דער כהן אחר תחתיו, אים האט מען נישט אוועקגעלייגט, ער איז נאר געווען מתקינים, מען האט אים נאר צוגעגרייט, אבער אים אוועקגעלייגט מפרישין דאס האט נישט אויסגעפעלט. און פרעגט ריש לקיש צו רבי יוחנן, אויב זאגסטו מיר איך לערן אלעס ארויס פון מילואים, איז דאס דאך לכאורה לעיכובא, וואלט איך געדארפט נעמען יענעם און פונקט אזוי אריינלייגן אין א צימער אזוי ווי איך לייג דעם כהן גדול אריין דארטן. אמר ליה, ענטפערט אים ענטפערט אים רבי יוחנן, אלא מאי מהיכא יליף לה? פרעגט אים צוריק א קשיא, ווייסט וואס איך הער דיין קשיא, און איך גיי דיך אפילו נישט געבן קיין תירוץ, ווי די מפרשים זאגן ווייל עס פארלאזט זיך אז אפילו איך לערן עס ארויס פון דארטן מיינט נישט אז יעדע דיטעיל אויפן עיכובא איז עס דארף איך עס אריבער נעמען, יא דארטן געווען מעכב דא איז עס נישט מעכב, לאמיר זאגן ס'דא אנדערע וואס זאגן אקעי אפשר האט ער טאקע מודה געווען אז ביידע דארפן האבן פרישה, אבער על כל פנים פרעגט רבי יוחנן צוריק צו ריש לקיש און ער זאגט אים אקעי איך הער דיין קשיא, אבער אלא מאי מהיכא יליף לה, דו ריש לקיש, ווי לערנסטו דאס? אז דו זאגסט אז לכאורה גיין לערנען פרישה פון דארטן פון מילואים קלאפט נישט, וואס איז דיין עצה? האסט עפעס א בעסערע עצה? האסט א אנדערע לימוד? אמר, אדער אמר ליה, זאגט ריש לקיש, יא, איך האב, מסיני, איך לערן עס ארויס פון סיני. דכתיב, ווי שטייט אין פסוק, וישכון כבוד ה' על הר סיני, ויכסהו הענן ששת ימים, ויקרא אל משה ביום השביעי. איז לאמיר אנקוקן דעם פסוק. בעצם דער פסוק איז אביסל א דאפעלטע לשון. מכדי כתיב ויקרא אל משה ביום השביעי. דער פסוק ענדיגט דאך און דער פסוק זאגט אז אויפן זיבטן טאג ויקרא אל משה ביום השביעי. דאס הייסט, קען איך יעצט מאכן א אייגענע חשבון אז ווי לאנג איז געווען וישכון כבוד ה' על הר סיני? מוז די תורה מיר זאגן שש ימים, ששת ימים, זעקס טעג? אז די תורה זאגט אז דער אייבערשטער האט אים גערופן דעם זיבטן טאג, איז פשט אז קען איך אליינס ציילן ביז צו זיבן, דאס הייסט ס'איז געווען זעקס טעג פארדעם, אויפן זיבטן טאג איז ער געווארן גערופן. און אויב אזוי לכאורה וואס דארף די תורה מיר דא צולייגן די ששת ימים? איז זאגט ריש לקיש מאי ששת ימים? וואס זאגט מיר די תורה דא די ווערטער ששת ימים? נאר זאגט ער, זה בנה אב, שכל הנכנס במחנה שכינה טעון פרישה ששה. זאגט ריש לקיש אלא מאי איך לערן פון דארטן אז ווען דו קומסט אריין אין מחנה שכינה, ווען דו קומט אריין אין קדשי קדשים, דארפסטו דיך צוגרייטן. ווי לאנג דארף איך דיך צוגרייטן? די פרישה מוז זיין זעקס טעג. איז איך וויל נישט לערנען זאגט ריש לקיש, גיין לערנען פון דיך ווי דו האסט געלערנט פון מילואים, קלאפט נישט, ווייל לכאורה אויב אזוי דארף איך טון די זעלבע זאך מיטן צווייטן כהן, און פון די משנה איז משמע פונעם צווייטן כהן האט מען גארנישט געטון. אלא מאי, ווי לערן איך פרישה? פון מתן תורה, פון בארג סיני דארטן. פארוואס? ווייל ס'שטייט דארטן די שישה ימים, ששת ימים. די ששת ימים קומט מיר אויס, איך קען עס דארף נישט האבן די ווערטער, נאר וואס וויבאלד משה רבינו איז געגאנגען צו די שכינה, איז האט ער געדארפט האבן די ששת ימים, אבער איך קען דאך אליינס ציילן, זאגסטו מיר ששת ימים, אה, זאלסטו וויסן מען דארף האבן פרישה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איין מינוט, והא אנן שבעה תנן, אונז האבן דאך געלערנט ביז אהער מען דארף האבן זיבן טעג פרישה, און פון מתן פון דארטן פון סיני, לכאורה פון יענעם פסוק זעה איך דאך נאר ס'איז זעקס טעג, און אויב אזוי פרעג איך והא אנן שבעה תנן. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן מתניתין רבי יהודה בן בתירא היא דחייש לטומאת ביתו, פונעם פסוק דארטן טאקע זעסטו זעקס טעג, אבער מען האט צוגעלייגט נאך א טאג לטומאת ביתו, איך האב מורא דער כהן וועט זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, און דעמאלס וועט זי זען בלוט, עט אויסקומען אז ער איז געווען א בועל נידה, און דעמאלס וועט נישט קענען מאכן קיין עבודה פאר זיבן טעג, איז אויב נעם איך אים נאר א פרישה פון זעקס טעג, קען אמאל זיין ער וועט נישט קענען מאכן די עבודה אויפן זיבטן טאג. פאר דעם האב איך צוגעלייגט נאך א טאג, כדי דאס זאל נישט געשען. וועסטו פרעגן אויב אזוי וואס דארף איך צוקומען צום פסוק בכלל, איך דארף זיך האבן טעכניש. תירוץ איז דא כמה תירוצים אויף דעם. איז קען מען זאגן אז בעצם מדאורייתא דארף איך טאקע נאר האבן זעקס, און טאקע איינס איז געווארן צוגעלייגט, אבער דאורייתא איז זעקס. אז איך האב עס נישט געטון, אויב זאגסטו די גאנצע ווארט איז נאר אלס טומאת ביתו, קען איך זאגן אקעי ער קען ווייטער מאכן די עבודה, אבער אויב ס'איז א דאורייתא, קען ער נישט גיין ווייטער טון די עבודה. איז פארדעם זאגט ער ווייטער זאלסטו וויסן די זעקס טעג, ווי ווייס איך מ'דארף האבן פרישה? נישט ווי דיך פון מילואים, מילואים איז פראבלעמאטיש, ווייל אויב אזוי די צווייטע כהן וועט אויך מוזן האבן פרישה, ווי ווייס איך? פונעם פסוק מסיני. איי דארטן איז זעקס? ניין איך דארף צולייגן נאך איין טאג אלס טומאת ביתו. קומט אויס מיר האבן דא א מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש. און לכאורה ריש לקיש איז מסכים צו רבי יוחנן, ווען די תורה זאגט אונז אז מען דארף האבן פרישה, דארף מען נאר האבן פרישה ביי יום כיפור. און פרה אדומה איז מעלה בעלמא. נאר פון ווי ווייס איך פרישה, האב איך א מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש. רבי יוחנן זאגט די פרישה קומט פון מילואים, און פון דארטן לערן איך מען דארף האבן פרישה, מה שאין כן ריש לקיש זאגט ניין, פרישה לערן איך פון סיני. פארוואס נישט פון דארטן פון מילואים? ווייל דאס איז פראבלעמאטיש. איז די שאלה איז נאר איצט פון ווי מוז איך האבן פרישה, אויף דעם איז דא א מחלוקת. רבי יוחנן זאגט מילואים, און ריש לקיש זאגט מסיני.